Hoy quiero compartir una palabra con ustedes I want to share a word with you this morning que Dios ha venido trabajando en mi corazón that God has been working in my own heart, acerca de el altar. and it has to do with the altar. Vivimos en un mundo And so right now we live in a world donde la gente no hace lo que debe hacer. where people don't actually do what they should. Abundan los padres que no hacen lo que los padres deberían hacer. There's an abundance of parents who don't do what a parent should do. Abundan los cónyuges que no hacen lo que los cónyuges deberían hacer. There's an abundance of spouses who don't do what spouses should do. Ni hablemos de los políticos que no hacen lo que deberían hacer. Let's not even mention politicians who don't do what they should be doing. Se promete, pero no se cumple. Promises are made, but unfortunately are not kept. Se firman contratos Contracts are signed, y luego la gente no los cumple. but then people, they don't do what is agreed upon. Eso es un patrón de comportamiento de nuestros tiempos. That is a pattern of behavior that we see in our time. Y tristemente, And unfortunately and sadly, también se observa en la iglesia. we see this also in the church. Abundan los cristianos que no se portan como deberían portarse. There's an abundance of Christians who don't behave how they should. Pero esto no es nada nuevo. But unfortunately, this is nothing new. Desde los tiempos de los patriarcas, We see this, unfortunately, from the times of the patriarchs. desde Génesis, We see this all the way back to Genesis. muchos en el pueblo de Dios no hacían lo que tenían que hacer. Many among God's people did not do what they should do. Y eso fue lo que hizo necesario el altar. And exactly this is what made the altar to be necessary. El pueblo de Dios siempre necesitó The people of God always needed un lugar donde acercarse a Dios a place where they can come near to God y arreglar cuentas con Él. and they were able to settle accounts with Him. Un lugar donde ser confrontados A place where they would be confronted por las demandas de Dios, by God's demands por la palabra de Dios. and by the Word of God. Y aunque hoy el altar And although the altar today, no es un mueble it's not a piece of furniture donde se sacrifican animales, where animal sacrifices are made, sigue siendo un lugar it's still a place donde Dios nos confronta con su palabra. where God does still confront us with His Word. Acercarnos al altar hoy And so to approach the altar today, es acercarnos a Dios. it's to approach God Himself. El altar hoy representa So the altar today represents nuestro acercamiento a Dios when we draw near to God, para arreglar cuentas con Dios. and so where we settle accounts with God. Entendemos And so we understand que la cruz de Cristo that the cross of Christ, fue el altar that was the altar donde se arregló la cuenta where accounts were settled con Dios para siempre, with God forever para los creyentes. for us as believers. Entonces no estoy hablando de un altar para nuestra salvación. So I'm not speaking about an altar here for our salvation. Estoy hablando de un altar para nuestro caminar diario. I'm talking about an altar about our daily walk, Un altar donde Dios nos corrige where God corrects us, en las áreas que nos desviamos, where in areas of our lives where we deviate, en las áreas donde no andamos bien. where we're walking not in the way that we should. Entonces tenemos necesidad And so we have a necessity de acercarnos al altar, to come to the altar, acercarnos a Dios to draw near to God, y arreglar cuentas con Él. and to settle accounts with Him. Y quiero que se lleven esta idea en su mente grabada. And I want you to take an idea in your mind this morning. Al acercarnos a Dios en el altar, When we draw near to the Lord, to God, through the altar, vamos a ser confrontados por las demandas de Dios. we are going to be confronted through God's demands. Y todo, And absolutely everything, everything depende de cómo respondemos a esa confrontación. depends on how we respond to that confrontation. Esa es la idea que quiero que nos llevemos en esta mañana. That's the idea that I want you to take home today. Quiero que abran sus Biblias conmigo Open your Bibles. en Hebreos capítulo 4 We're going to go to Hebrews chapter 4, y vamos a leer los versos 12 y 13. and we are going to read verses 12 and 13. Y les voy a pedir que mantengan su Biblia abierta ahí en Hebreos 4. I'm going to ask you to keep your Bibles open in Hebrews 4, Hebreos 4, versículos 12 y 13. 12 through 13.
Dice la palabra de Dios. The word of the Lord says, Porque la palabra de Dios es viva y eficaz, más cortante que toda espada de dos filos, y penetra hasta partir el alma y el espíritu, las coyunturas y los tuétanos, y discierne los pensamientos y las intenciones del corazón. Y no hay cosa creada que no sea manifiesta en su presencia. Antes bien, todas las cosas están desnudas y abiertas a los ojos de aquel a quien tenemos que rendir cuenta. the word of the Lord says, for the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. And there is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open to the eyes of him to whom we must give account. Todo comienza con el acercamiento al altar. Everything starts when we draw near to the altar. ¿Por qué era tan importante el altar para el pueblo de Dios? Why was the altar so important to the people of God? Porque era donde ellos tenían que arreglar cuenta con Dios. It was exactly the reason that it was where they had to settle accounts with God. Y el pueblo de Dios había sufrido amargamente And God's people had suffered greatly por no haber estado en paz con Dios. for not being at peace with God. El altar es ese lugar So the altar is that place donde nos encontramos con Dios where we come to meet God y fortalecemos nuestra relación con Él. and we strengthen our relationship with God. Cuando el pueblo descuida su relación con Dios, And so when the people of God neglect that relationship, los resultados eran terribles. the results were absolutely terrible. Cuando no iban al altar, When they did not come to the altar, se rebelaban contra Dios. they rebelled against God. No ir al altar Then not coming to the altar, los dejaba a ellos sin el gozo del Señor. it left them without the joy of the Lord. Empezaban a notar que las bendiciones de Dios cesaban They started to note that the blessings of the Lord, they weren't there. y la protección de Dios cesaba. Same thing with God's protection. Y lo mismo sucede hoy. And the same thing happens today. Acercarse al altar To draw near to the altar, no era fácil, it wasn't easy. era difícil, It was actually difficult, especialmente especially cuando ya había un templo when there was already a temple o un tabernáculo. or a tabernacle. Porque ¿cómo era el acercamiento al altar? Because how was it that the people drew near to the altar? Cuando usted como creyente When you as a believer, cometía una falla delante de Dios, when you would sin against God, tú tenías ahora una responsabilidad you now had a responsibility de presentarte en el altar to present yourself before the altar y ofrecer un sacrificio a and Dios. to offer a sacrifice to God. Y eso podía ser traumatizante. And that could have been a traumatic experience. Porque veías, Because you would come, especialmente specifically, cuando te tocaba sacrificar un corderito, you had to sacrifice a lamb. y te dabas cuenta que ese corderito no había hecho nada. And you would find out that the lamb hadn't done absolutely nothing wrong. Y ahora le tocaba morir And now it had to die por lo que tú habías hecho. because of your own sin. Y no era déjale el corderito al sacerdote y mándate a correr. It wasn't leave the lamb with the priest and you would go away. No, el sacerdote te daba el cuchillo a ti The priest would give you the knife y tú tenías que matar el cordero. and you had to kill the lamb. Mire, después de matar ese corderito, But listen, after you killed the lamb, inocente, innocent, se te quitaba las ganas de pecar. you would want to stop sinning after that. No quiero volver a hacer eso. I never want to do this again. No quiero volver a vivir eso en mi vida. I don't want to live through this again. Y independientemente de lo que esto apuntaba al cordero de los corderos, a Cristo, And independently that this actually pointed to the Lamb of Lambs, who is Christ, quien tuvo que morir inocentemente por nuestros who pecados, innocently had to die for our sins. esto representaba para el pueblo This represented for the people el acercarse a Dios to draw near to God y arreglar cuentas. and settle accounts. Estoy endeudado con Dios. I'm indebted to God.
por mi pecado. because of my sin. Entonces era tan importante para ellos And so this was so important to them. que donde quiera que ellos estuviesen, levantaban un altar. Wherever they would find themselves, they would raise up an altar. ¿Qué fue lo primero que hizo Noé cuando se bajó del arca? What was the first thing that Noah did after he came out of the ark? Levantó un altar. He built an altar. Abraham edificó por lo menos 4 altares en su vida. Abraham built at least 4 in his lifetime. Cuando Dios hizo el pacto con él, hizo un altar. When God made a covenant with him, Cuando se trasladó para la ciudad de Betel, levantó un altar. when he moved to the area of Bethel, he raised an altar. Luego se mudó a Hebrón, hizo un altar. Later he moved to Hebron and then he raised an altar. Luego Dios le pidió que sacrificara a Isaac y hizo un altar. Then God asked him to sacrifice Isaac, so he built an altar. Isaac edificó un altar. Isaac built an altar. Jacob edificó altar. Jacob did it as well. Y Moisés, Moses, Aarón, Aaron, Josué, Joshua, Gedeón, Gideon, Samuel, Samuel, David, David, Salomón, Solomon. todos edificaron altares. Every single one of them built an altar Porque era importante para ellos because it was of such importance to them estar bien con Dios, to be right with God, arreglar cuentas con to Dios. settle accounts with God. Y mi hermano, para nosotros, And so for us, pasar tiempo ante el altar de Dios to spend time before God's altar, debe ser una prioridad. it must be a priority. Cuando no lo hacemos, And so when we don't do that, comienza a deteriorarse nuestra vida. everything in our lives begins to deteriorate. Las cosas comienzan a salir mal. Everything starts to go wrong. Las puertas comienzan a cerrarse. Doors start to be shut. La protección de Dios parece como que separarse de nosotros. God's protection seems to actually separate from us. Porque nosotros tenemos que tener ese contacto con Dios diario. Because we must have that daily contact with the Lord. ¿Qué cosa es acercarse al altar? And so what is it to draw near to the altar? Es reconocer It's to recognize delante de Dios before the Lord las cosas que estamos haciendo que a Dios no le agrada. everything that we're doing that is displeasing to the Lord. Es acercarse a Dios y decirle, Señor, It's to come before the Lord and say, ¿qué tengo que hacer? what must I do? ¿Qué estoy haciendo mal? And what am I doing that's wrong? Quiero estar a cuenta contigo. I want to settle accounts with you. Dime qué hacer. Tell me, what do I need to do? Eso debe ser para nosotros una prioridad That for us should be a priority. y un hábito diario. And it's a daily habit as well. Ahora, acercarnos al altar, And so to come and draw near the altar, o sea, acercarnos a Dios that is to come and draw near to God, es importante, it's very important. pero más But importante even more important than that es lo que sucede cuando nos acercamos al altar. is what actually happens when we draw near. Porque cuando te acercas a Dios con esa disposición, Because when you draw near to God with that disposition, vamos a ser confrontados por Dios. we are actually going to be confronted by God. Confrontados por una palabra viva. We're going to be confronted by a living word. Vea, este pasaje en Hebreos This passage we read in Hebrews, ocurre en un contexto. it happens within a context. El contexto es un pueblo que salió de Egipto, The context is a people who left Egypt, a quienes Dios tenía la intención de introducirlos en la tierra prometida, where God had the intention to introduce them into the promised land. y por no escuchar la palabra de Dios, And because they did not listen to the word of God, no entraron. they didn't enter the promised land. Y el autor de los Hebreos nos está diciendo, And so the author of the book of Hebrews is telling us, ojalá a nosotros no nos pase lo mismo. let's hope that the same doesn't happen to us. Eso es lo que dice el autor de los Hebreos. That's what he's saying, the author. Si Dios no los entró a ellos en la tierra prometida, If God did not allow them to enter the promised land, cuidado, a nosotros nos deja fuera también. be careful that you yourself are left out. Ese es el aviso del libro de los Hebreos. That's the warning of the book of Hebrews. Entonces, la misma palabra que cayó en oídos And desobedientes, so the same word that fell on deaf and disobedient ears, hoy cae en nuestros oídos it's the same word that falls on our ears y hoy nos confronta. and confronts us today. La palabra de Dios también es eficaz. The word of the Lord is also effective. Es una palabra viva It's a word that's living, y es una palabra eficaz. and it's a word that's also effective. Eficaz quiere decir que la palabra va a hacer lo que tiene que hacer.
The word that it's effective means that it's going to fulfill the purpose for it that it was intended. Cumple un propósito. It accomplishes a purpose. La palabra eficaz en el sentido de que cumple el propósito para el cual Dios la ha pronunciado. The word is effective in that it fulfills the purpose for which it was sent. El profeta Isaías nos dijo eso en términos muy claros. The prophet Isaiah said it very clearly. En Isaías 55, mira lo que dice la palabra. In Isaiah 55, let's see what the word says. Así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que hará lo que yo quiero y será prosperada en aquello para que la envíe. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Y para que la palabra de Dios sea efectiva en nosotros, For the word of God to be effective in our lives, la palabra de Dios tiene que ser capaz de penetrar nuestras defensas. it must be able to penetrate our own defenses. Porque mira que nosotros le ponemos muros y murallas a la palabra de Dios. Because through the word of God, we built up great and big fortified walls. Resistimos la palabra de Dios. We resist the word of God. Pero la palabra de Dios tiene una característica. But the word of God has a special characteristic. Y es que no hay barrera que le impide llegar a donde tiene que llegar. There is absolutely no barrier that allows it to not go to where it needs to go. En Hebreos, el pasaje que leímos en Hebreos, So the passage that we read in Hebrews, dice que es una espada de doble filo. it says that the word is a two-edged sword. Y nosotros hoy no entendemos ese concepto. And today we ourselves don't understand that concept Porque aquí hoy en día no usamos espadas. because we don't use swords. Pero las espadas típicas en el tiempo bíblico But the typical sword in biblical times tenía filo por un lado had an edge on one side y el otro lado no tenía filo. and the other side did not have that edge. Entonces, para que esa espada pudiera penetrar, And so for that sword to be able to penetrate, era más difícil. it was harder. Pero habían ciertas espadas But there were some swords que le ponían filo en los dos lados. that had both edges, that had the two edges. Y esa espada penetraba lo que fuera. And that kind of sword would penetrate anything. No importa lo que le pusieran, iban a penetrar. It doesn't matter what was in front of it, it would penetrate it. Y lo que nos está diciendo el autor de los Hebreos And so what the author of the book of Hebrews is telling us es que no hay cómo resistir la palabra de is Dios. that there's no way to resist the word of God. No hay cómo impedirle a la palabra de Dios que entre donde tiene que entrar. You can't stop the word from entering where it wants to go through. Así tengas un chaleco antibala, la palabra de Dios va a entrar. Even if you have one of those, what do you call them? Bulletproof vest. Bulletproof vests, it's not going to work. La palabra penetra. The word penetrates. Nada puedes quedar sin ser tocado por la palabra. Nothing can be stopped from the word of God from penetrating. Porque entra y va a donde tiene que ir. Because it goes through and it goes where it needs to go. Hasta lo más secreto de nuestro ser. Even to the most secret parts of our inner being. Incluyendo nuestros pensamientos. Including our thoughts, Nuestras actitudes. our attitudes. Enfrentan el filo de la espada de Dios. They come face to face with the edge, the two edges of the word of God. ¿Y qué es lo que hace esa palabra? And so what does the word do? Revela. It reveals. Descubre. It brings things to light. Cuando la palabra de Dios nos llega a nosotros en el altar de Dios, When the word of God comes through in the altar, diagnostica nuestra condición. it diagnoses our condition. Diagnostica cómo está nuestro corazón. It diagnoses how our heart is doing. Y te dice, estás enfermo aquí. And it says, right here in this part, it's where you're sick. Y tienes otro problema aquí. And you have this problem right here. Y tienes que arreglarlo. And you have to fix it. Eso es lo que hace la palabra de Dios. That's what the word of God does. Nos hace un chequeo. It checks everything. Nos permite ver cosas que nosotros quizás ni vemos. It allows us to see things that we ourselves would not be able to see. Que de no ser por la confrontación de la palabra de Dios, quizás permanecerían ocultas. Would it not be for the confrontation of the word of God, it may remain hidden. La palabra de Dios pronuncia sentencia hasta sobre nuestros pensamientos. The Bible passes judgment even to our thoughts. ¿Por qué? Porque sabemos Because we know que Dios sabe. that God knows. Yo le doy gracias a Dios And so I thank God que la gente no puede escuchar mis pensamientos. that
People cannot listen to my thoughts Porque hay momentos donde mis pensamientos no son muy santos. because there's many times where my thoughts are not very holy. Yo sé que a ustedes no les pasa eso, I know this doesn't happen to you, pero a mí sí. but it happens to me, to him. Me too, me too. That was good. Esa palabra This word, no la podemos evitar. we can't avoid it. Sabemos que lo que Dios revela de nosotros es verdad. We know that what God reveals about us is true. Cuando alguien te confronta, When somebody confronts you, tú le puedes negar. you can neglect it. Tú le puedes decir, no es verdad. No, you can say it's not Yo true. no hago eso. I don't do that. Pero a Dios no le puedes decir eso. But you can't say that to God Porque Dios sabe. because God already knows. No te puedes esconder. You can't hide. No hay pensamientos privados con Dios. There's no private thoughts with the Lord. No hay sentimientos privados con Dios. There's no private feelings with Him. El Señor, por medio de su palabra, The Lord, through His word, revela los motivos ocultos reveals the hidden motives que hay en el corazón del hombre. of the human heart. Y el hombre puede ocultarlo de los demás, The man could hide from everyone else. pero delante de Dios, ¿cómo dice el pasaje que estamos? But before the Lord, what does the passage say that is our condition? Estamos desnudos delante de Dios. We are exposed and naked. O sea, no hay, Dios lo ve todo. God sees absolutely everything. Es más, podemos engañarnos a nosotros mismos, We can deceive ourselves, pero esa confrontación con Dios but that confrontation before the Lord, sirve para desengañarnos. it allows us to not be deceived by ourselves. A veces nos acercamos a Dios So when we come before God, sintiéndonos muy bien de nosotros mismos. we come before Him feeling very good about ourselves. ¿Viste Dios? You see, God? ¿Viste qué bueno soy? You see how good I am? ¿Viste? Oye, ¿viste qué bien me salió, Señor? You see how good that came out? Oye, este fin de semana me porté bien, Señor. This weekend I behaved. Y el Señor te dice, ah, sí. And the Lord says, really? ¿Y qué te pasó el sábado por la mañana? And what happened Saturday morning? No sé, Señor. I don't know, Lord. Cuando ibas para el retiro When you were going to the men's retreat y se atravesó ese carro delante de ti, and that car cut you off, ¿qué fue lo que tú pensaste? what did you think? Ok, All right? tienes razón, Señor. You're right, Lord. O sea, a veces nos engañamos a nosotros mismos We deceive ourselves sometimes. y necesitamos esa confrontación en el altar And we need that confrontation that only happens at the altar para desengañarnos. to not be deceived. Y es a Él, And it is to Him. dice el pasaje, es a Él The passage says it's Him. a quien tenemos que dar cuenta. We have to settle accounts, or we have to give account to. Entonces, si al que tenemos que darle cuenta no le podemos mentir, And so to Him that we have to give account to, we can lie to Him. algo hay que hacer con esa palabra. Something has to happen with the word. Entonces, acercarse al altar es importante And so to come to the altar is important. y escuchar la palabra de Dios es importante, And to listen to the word of God is important. pero eso no es lo más importante. But that's not the most important thing. Ese no es el punto principal que Dios quiere revelar en ese pasaje. This is not the principal point that God wants to reveal through this passage. Lo que Dios nos quiere enseñar en este pasaje What the Lord actually does want to teach us through es this que lo passage más importante is that the most important thing es cómo respondemos cuando somos confrontados. is how we respond to when we are confronted. Porque tú te puedes acercar al altar Because you can draw near to the altar y puedes escuchar el diagnóstico de Dios and you can listen to the diagnostic that the Lord gives you y dar media vuelta y salir corriendo and do a 180 and leave y no hacer nada. and do nothing. El propósito de esa confrontación en el altar The purpose of the confrontation at the altar es que no quedes igual. is so that you don't remain the same. El propósito de esa confrontación The purpose of that confrontation es que haya un cambio en nosotros. is for there to be a change in us. El altar en ese sentido está ahí para purificarnos. The altar there is there to purify us. ¿Cómo respondemos a la palabra de Dios? So how do we respond to the word of God?
eso lo más importante. That is what's most important. No es suficiente acercarse al altar. It's not sufficient just to come to the altar. No es suficiente oír la palabra de Dios. It's not sufficient just to listen to the word. La exhortación enfática de este pasaje The exhortation that the word gives es que tenemos que responder a esa palabra. is that we must respond to that word. Y el contexto And the context nos dice que el autor de los Hebreos quiere enfatizar esto. says that the author wants to emphasize this. El Espíritu Santo quiere enfatizar esto. The Holy Spirit wants to Les emphasize dije que this. mantuvieran sus Biblias abiertas en Hebreos. I ask you to please keep your Bibles open in Hebrews. Dale una vuelta a la página y busca el capítulo 3. Let's go to chapter 3 now. Quiero que veas el énfasis. I want you to see the emphasis. Hebreos 3, Hebrews 3, versos 7 y 8. 7 and 8. Por lo cual, como dice el Espíritu Santo, si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones como en la provocación en el día de la tentación en el desierto. As the Holy Spirit says, if you hear his voice today, do not harden your hearts as it was in the time when it was done in the desert. Vea, baje un poquito el dedito al versículo 15, Let's go to Hebrews 15, 3:15. 3:15. Entre tanto que se dice, si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones como en la provocación. If you hear his voice today, do not harden your hearts like it was done in the provocation. Vete al versículo 7 del capítulo 4, 4:7. Let's go to Hebrews 4:7. Si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones. If you hear his voice today, do not harden your hearts. 3 veces. 3 times we see this. El Espíritu Santo nos dice 3 The veces. Holy Spirit is saying it to us 3 times. Cuando oyes la voz de Dios, no endurezca tu corazón. When you hear the word of God, do not harden your heart. Cuando oímos la voz de Dios, respondamos. When we hear his voice, let's respond to it. Permite que la palabra de Dios haga y produzca cambio en tu vida. Allow for the word of God to produce changes in your life. Y te hace mención And it mentions que las graves consecuencias the grave consequences de no hacerle caso a la palabra de Dios. of not to obey the word of God. Ahí al principio del capítulo 4, In the beginning of chapter 4, en los primeros 2 versículos, in the first 2 verses, nos dice que a esa gente no les aprovechó el haber oído la palabra de Dios it says that those who listened to the word, it did nothing for them, y se quedaron fuera. and they remained left out. No llegaron a la tierra prometida. They didn't enter the promised land. No les aprovechó oír la palabra de It Dios. did them absolutely no good to listen to the word of God, Mi hermano, porque de nada vale oír la palabra si no la creemos. because there's absolutely no value in listening to the word of God if we don't believe it. De nada vale oír la palabra de Dios si no la obedecemos. There's no value in listening to the word of God if we don't obey it. Usted puede estar escuchando mensajes todos los días por el resto de su vida. You can listen to messages every single day for the rest of your life. Si no lo practicas, si no lo pones por obra, si no haces algo, has perdido el resto de tu vida. If you don't put it to work, if it does nothing in your life, then you've wasted your life. Hoy en día el problema no es que no se predique la palabra. The problem today is not that the word is not preached. La palabra se está predicando hoy más que nunca. It's preached more than ever. No solo se predica en las iglesias, We preach in the churches, se predica en las redes, social media, en la radio, en la televisión, radio, TV. podcast. O sea, la palabra hoy se está Everywhere. predicando. The word is being preached everywhere. El problema es que la gente o no quieren escuchar The problem is that people either don't want to listen o escuchan y no quieren obedecer. or they do listen but don't want to obey. Y eso trae graves consecuencias. And that brings grave La consequences. generación del desierto no entró a la tierra prometida The generation of the desert did not enter the promised land porque no escucharon y obedecieron la palabra de Dios. because they did not listen and or obey the word of God. Y tú sabes And do you know que sabemos que estamos interpretando algo bien en la Biblia that you're interpreting something well in the Bible cuando encuentras el mismo mensaje when you find that same message en otras porciones de las escrituras in other passages of the scriptures por otros autores by other authors
En otros contextos, in other contexts. cuando tú das con algo que es enseñado en distintas partes de la Biblia, When you find something that is being taught in different areas of the Bible, has dado con algo muy importante. you know that you found something that's very important. Entonces, ¿quién más nos habla a nosotros de la importancia de la palabra en el altar? And so who else speaks to us about the importance of the word at the altar? Santiago, We see James. en un pasaje muy conocido. It's a passage that is very well known. En Santiago capítulo 1 vemos la misma exhortación. We see the same exhortation in James 1. Dice Santiago 1, comenzando en el 22. It says the word in chapter 1, starting in verse 22. Pero sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, engañándoos a vosotros mismos. Go ahead. Let me find it, brother. I didn't have it Yeah. here. Porque si alguno es oidor de la palabra, pero no hacedor de ella, este es semejante al hombre que se considera en un espejo su rostro natural, porque él se considera a sí mismo y se va, y luego olvida cómo era. Mas el que mira atentamente la perfecta ley, la de la libertad, y persevera en ella, no siendo oidor olvidadizo, sino hacedor de la obra, este será bienaventurado en lo que hace. But be doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently at his natural face in a mirror. For he looks at himself and goes away and at once forget what he was like. But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and perseveres, being no hearer who forgets, but a doer who acts, he will be blessed in his doing. El problema es que la mayoría The problem is with the majority. hoy en día es que oyen y no hacen. The problem is that people listen, but there's no action. ¿Cuántas veces How many times vamos a salir del altar we're going to leave the altar sin hacer lo que Dios nos ha mandado hacer? without doing what God has told us that we have to do? ¿Cuántas veces vamos a escuchar una palabra de Dios How many times are we going to listen to a word from God y vamos a endurecer el corazón? and we are going to harden our heart? ¿Cuántas veces vamos a ser oidores solamente How y no many- hacedores? How many times are we just going to be listeners of the word and not doers of the word? Santiago dice James says que nos estamos engañando a nosotros mismos. that we're only deceiving ourselves. ¿Cómo es este autoengaño? Porque eso me llamó mucho la atención, esa frase. This is something that draws my attention because how is it that we deceive ourselves? En el contexto de Santiago, In the context of James, vemos que en la práctica la religión se había convertido en algo de lo que hablamos, no de lo que hacemos. that in self-deception, religion can become something that we talk about only, but we don't put it into practice. El engaño viene cuando hemos hecho todo lo necesario, Deception comes when we think we have done everything that we need to do. pensamos que estamos bien We believe that everything is well porque venimos a la iglesia, because we come to church, porque de vez en cuando oramos, because every now and then we pray, porque de vez en cuando leemos la Biblia every now and then we read the Bible. y nos engañamos a nosotros mismos pensando que todo está bien. And so then we deceive ourselves thinking that all is well. Ese es el autoengaño. That is how we deceive ourselves. Ya hice lo que tenía que hacer, ya terminé. I'm done. I did everything I needed to. Listo, ya. No more. There's no more. No, It's not no hemos it. terminado. It's not it. Cuando es solo, eso solamente es el comienzo. That's only the beginning. Venir a la casa de Dios es un paso importante. Of course, coming to the house of the Lord is an important step. Orar es importante. To pray is important. Leer la Biblia es importante. To read the Bible as well. Pero si no ponemos por obra But if we don't put it into action lo que Dios nos está confrontando, with what God is confronting us with, de nada vale que vivas en la iglesia. there's no value to you living in the church. Puedes mudarte para la iglesia y poner una camita ahí en uno de los cuartos You can come to church and put a mattress in one of the rooms y estar tan perdido como el que nunca pone un pie en este templo. and be just as lost as someone who never steps foot inside of it. Porque oímos y no hacemos. Because we
hear, listen. La but analogía don't del do espejo, anything. la analogía del espejo es poderosa. The analogy of a mirror is powerful. Este fin de semana la usamos con los hombres. This past weekend, we used it with the men. Y la palabra de Dios es ese espejo. And the word of God is that mirror. Es donde nos damos cuenta de lo que hay que corregir. That is where we find out what we must correct. Y la palabra de Dios And the word of God es el único medio is the only means porque podemos ver las cosas realmente como son. that we can see things through or by what they really are. Ahora, la decisión es nuestra. But now the decision is ours. Si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones. If you hear his voice today, do not harden your heart. Nosotros decidimos cómo vamos a responder a la palabra de Dios. We decide how we are going to respond to God's voice. Nosotros decidimos si vamos a creerle o no. We decide whether we are going to believe him or not. Nosotros decidimos si vamos a obedecerle o no. We decide whether we will obey or not. Pero entendamos But we must understand que nuestras decisiones traen consecuencias. that our decisions have consequences. Cuando nosotros decidimos When we decide que no vamos a obedecer la palabra de Dios that we are not going to be obedient to the word, en cuanto a la crianza de nuestros hijos, when we raise up our kids, van a haber consecuencias. there's going to be consequences. Va a llegar el día The day is going to come donde vamos a lamentar where we are going to lament. no haber criado a nuestros hijos como dice la palabra de Dios que hay que hacerlo. We're going to regret not raising up our kids how the word of God says that we need to do it. Cuando nosotros no obedecemos la palabra de Dios en cuanto a nuestras relaciones When matrimoniales, we don't obey the word of God within the context of our marriages or relationships, lo vamos a sufrir. we're going to suffer. Las consecuencias van a llegar. The consequences will come. Porque cuando Dios demanda algo de nosotros, Because when God demands something from us, precisamente es para que evitemos it's so that we avoid el desastre, what's the disaster, para que evitemos la ruina. so that we avoid the ruins. Y nosotros escogemos no hacerlo. And we decide not to do it. Nos tenemos que atener a las consecuencias. And so when we do that, we have to face the consequences. Luego nuestros hijos están perdidos, And then our children, we find them that they're lost. no quieren saber de Dios They want nothing to do with God. y estamos disgustados con Dios. And then we blame God. ¿Y por qué no lo traías a la iglesia? So why didn't you bring them to church? Ay, porque es que el domingo es el único día que puede dormir. Oh, Sunday is the only day that they can sleep in. Es que me dijo que no le gusta venir. Oh, he doesn't like to come. O estaba cansadito, él está tan cansado. Poor soul, he's tired. Ok. Luego no te quejes, So don't complain later, porque al niño hay que instruirlo en su camino. because the child must be instructed in the way. Si tú no quieres que se aparte luego, If you don't want him to leave the way later on, instrúyelo hoy. instruct them today. Y así sucede en todas las áreas de nuestra vida. And that is the same thing in all the areas of our life. En el altar es donde Dios te dice, mira, estás haciendo esto mal con tu hijo. At the altar is where God tells you, listen, this is where things are going wrong with your children. En el altar es donde Dios te dice, mira, eso que estás haciendo con tu esposa no está bien. That is where he tells you that what you're doing with your wife is not correct. En el altar es donde Dios te dice, mira, la manera en que estás manejando tu dinero no está bien. At the altar is where God tells you the way that you're handling your finances, that's not the right way. En el altar es donde Dios te dice, mira, ese negocio en que tú te metiste no está bueno. That business that you're trying to get into, don't do it. Lo que tienes que hacer es esto, esto y esto. What you do have to do is this, and that. Porque créanme, Because believe me, yo no tengo que convencerte I don't have to convince you que Dios habla a nuestros corazones. that God loves our hearts. Que la palabra de Dios nos confronta. That the word of God confronts us. Que uno a veces sale de la iglesia That sometimes we leave the church. y dice, oye, yo creo que el pastor tiene una cámara metida en mi casa. I think the pastor has a hidden camera somewhere inside my house. Porque me ha descrito todo el problema. Because they've described all my problems. No es el pastor, It's not the pastor. es aquel al que tenemos que darle cuenta. It is him who we have to En give cuya account to. presencia estamos desnudos. Before him we are exposed. El que lo ve todo. He sees everything. Yo quiero que él me diga lo que está mal I want him to tell me what's para wrong arreglarlo. so that I can fix it. Y yo soy tan necio
And I'm so stubborn, Yo soy tan tonto so dumb sometimes. que Dios me lo tiene que decir a veces 2 o 3 veces porque no entiendo. God has to tell me 2 or 3 times because I don't understand it. Pero Dios nos tiene paciencia But God is patient y Dios nos habla and He loves us. y nos repite And He repeats y it nos repite. and does it again. Pero cuando Dios se da cuenta But when God finds out que tú sí entiendes, that you do understand, pero no te importa, but you don't care, yo digo, ok, He said, all right, ok. Hazlo a tu manera do what you want to do. y vamos a ver cómo te sale. And let's see the outcome. Eso me da temor a mí. That brings fear to me. Yo no quiero hacerlo a mi manera. I don't want to do it my way. Yo quiero estar bien con Él. I want to be right with Him. Santiago expande en una conexión en el altar maravillosa en el capítulo 4. James 4 expands on the altar. Él conecta el concepto de la palabra y el altar. He connects the concept of the word and the altar. En Santiago 4:8 dice: acercaos a Dios y Él se acercará a vosotros. Pecadores, limpiad las manos, y vosotros los de doble ánimo, purificad vuestros corazones. James 4:8 says, draw near to God, and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Notemos el lenguaje de altar. So let's note the language of the altar. Limpiar, To cleanse, purificar, to purify, acercarse a to Dios. draw near to God. Todo esto es lenguaje de altar. This is all language that has to do with the altar. Porque acercarse a Dios es acercarse al altar. Because to draw near to God is to draw near to the altar. Acercarse implica que ha habido un distanciamiento. So drawing near implies that there has been a distance. Si Dios te tiene que decir acércate, If God has to tell you, draw near, es porque te has alejado. it's because you have gone afar. Dios no se ha movido. God hasn't moved. Dios está donde mismo lo dejaste. God is in the same place where you left Him. Los que nos alejamos somos nosotros. The ones who draw away from Him were us. Nosotros somos, mire, esto es normal en el ser humano desde la caída. This is something that's normal in human beings since the fall. Desde el jardín del Edén, From the Garden of Eden, vemos que Adán y Eva, we see that Adam and Eve, cuando se dan cuenta que han pecado, when they find out that they've sinned, se alejan de Dios, they move away from God. se esconden de Dios. They hide from Him. Y Dios los llama. And God calls us No porque Dios no sabe dónde están. because it's not that God doesn't know where we are. Es que Dios quiere que se den cuenta de lo que está pasando. It's that God wants us to know what's happening. Y este pasaje me ministró tanto a mí, Génesis 3. And this passage spoke so much to me, Genesis 3, Cuando lo mira desde esta óptica. when he sees them from this optic, this view. Génesis 3, 9 y 10 dice: mas Jehová Dios llamó al hombre y le dijo: ¿dónde estás tú? Y él respondió: oí tu voz en el huerto y tuve miedo porque estaba desnudo y me escondí. But the Lord God called to the man and said to him, where are you? And he said, I heard the sound of you in the garden, and I was afraid because I was naked, and therefore I hid myself. Piensa conmigo en esto. Let's think about this. Adán y Eva tuvieron el privilegio Adam and Eve lost the privilege de compartir con Dios to share intimacy with God, de cara a cara, face to face, de hablar con Él, to speak with Him, de compartir con Él, to share, de pasar tiempo con Él. to have that fellowship with Him. Y de buenas a primeras, And as we see it, llega Dios al encuentro God comes to the encounter, y ellos no están. and they're not there. Y esa pregunta de Dios, And that question from the Lord, ¿dónde estás? where are you? Esa pregunta implica That question implies que Dios extraña esa comunión. that God misses that fellowship. Cuando tú dejas de orar, When you stop praying, Dios extraña esa comunión contigo. God misses that fellowship with you. Porque Dios nos creó para estar en comunión con nosotros. Because God created us exactly to have fellowship with Him.
esa intimidad que había entre Adán y Eva That intimacy that existed between Adam and Eve y Dios, and God, ahora no está. it's not there anymore. Y Dios es el que la busca. And God is the one who searches for it, seeks it out. ¿Dónde están? Where are you? ¿Dónde están? Where are you? ¿Y por qué se esconden? And why do they hide? Porque están avergonzados. Because they're ashamed. Eso es lo que el pecado hace para nosotros. And that's exactly what sin does in us. El pecado nos da vergüenza. Sin brings us shame. Y la vergüenza, la tendencia con la vergüenza es a escondernos. And the tendency with sin is that we hide. Y escondernos de Dios. And that is to hide from the Lord. No queremos que Dios vea nuestra desnudez. God, we don't want God to see our nakedness. No queremos que Dios vea nuestra desnudez espiritual. We don't want him to see our spiritual nakedness. No queremos que Dios vea las cosas feas. We don't want him to see the ugly things. Nos da vergüenza. We're ashamed of it. Quizás Adán y Eva pensaron Maybe Adam and Eve, they thought que si Dios nos ve así, that if God sees us in this way, nos va a despreciar. he's going to reject us. Si Dios nos ve así desnudos, nos va a botar del jardín. If he sees us in our nakedness, he's going to throw us out of the garden. Nos va a castigar. He is going to castigate us. ¿Cómo va a ser? How's it going to be? Y cuando salen de esconderse, And when they come out of hiding, salen así, they're, doing that. tapándose. They're covering themselves. No entendían They didn't understand que lo que Dios iba a hacer con ellos that what God was going to do with them es tapar su desnudez. was to actually cover their nakedness. Lo que Dios hace con nosotros And so what God does with us es cubrir nuestra vergüenza. is to cover our shamefulness. Lo que hallamos cuando venimos a Dios What we find when we come and draw near to God es misericordia, is mercy. es gracia. It's grace. Dios ya ve nuestra vergüenza. God already sees our shame. Y Dios quiere hacer algo And God wants to do something about para it, tapar esa vergüenza. to cover that shame. Dejemos de escondernos. Let's stop hiding. Dejemos de correr. Let's stop running. Vengamos a ese encuentro con Dios en el altar. Let's come to that encounter with the Lord at the altar. Ese comportamiento de Adán y Eva The behavior of Adam and Eve, sigue siendo nuestro comportamiento hasta el día de hoy. it's that same behavior that we see today. Cuando andamos mal, When things are going wrong, huimos del altar. we draw away from the altar. Cuando andamos mal, When we are walking erroneously, no nos acercamos a Dios. we don't come and draw near to God. Y eso es exactamente lo opuesto a lo que debemos hacer. And that is exactly the opposite of what we should be doing. Entre más mal estemos, The worse that we are, más debemos acercarnos al altar. the more that we should draw near to the altar. Entre más avergonzados estemos, How even more shameful we más find debemos ourselves, acercarnos al altar. more we should draw to the altar. Porque la desnudez no se tapa allá afuera, la desnudez se tapa en el altar. Because nakedness is not covered outside, it's covered at the altar. La vergüenza no se tapa allá afuera, la vergüenza se tapa en el altar. Shamefulness is not covered outside, it's El covered at the mundo no te altar. va a perdonar. The world will not forgive you. El mundo no te va a cubrir tu desnudez. It's not going to cover your El nakedness. mundo no va a quitarte tu vergüenza. The world is not going to take away your El shamefulness. mundo te lo va a tirar en cara. The world El mundo te actually, va a querer avergonzar más. they're going to shame you more. El mundo te va a querer exponer tus They're going to debilidades. expose your weaknesses. Donde único vas a encontrar refugio para tu desnudez es en el altar. Where you will find refuge for your nakedness, it's at the altar. Por eso lo más importante That is why the most important thing, no es acercarte al altar, it's not to draw near to the no es altar. escuchar la palabra de Dios, It's not to listen to the word. es hacer lo que Dios te dice que tienes que hacer. It's what to actually do what God tells you to do. Mire, el autor de los Hebreos y Santiago están de acuerdo. So both authors of James and Hebrew, they are in accord, they are in agreement. Y Jesús And then Jesus fue el primero que lo enseñó. was the first one that taught.
En el Nuevo Testamento Jesús es el primero que enseña este concepto. In the New Testament, Jesus is the one that actually teaches this concept. En el Sermón del Monte, In the Sermon on the Mount, comenzando su ministerio, starting out his ministry, predica un mensaje sobre esto. he preaches a message about this. Y dice en Mateo 7, In Matthew 7, versículo 24, dice: verse 24 says, cualquiera pues que me oye estas palabras y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Descendió la lluvia, vinieron ríos, soplaron viento, golpearon contra aquella casa y no cayó porque estaba fundada sobre la roca. Matthew 7:24. Everyone who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat on that house, but it did not fall because it had been founded on the rock. Pero cualquiera que me oye estas palabras y no las hace, le compararé a un hombre insensato que edificó su casa sobre la arena. Y descendió la lluvia y vinieron ríos y soplaron vientos y dieron con ímpetu contra aquella casa y cayó, y grande fue su ruina. And it continues, and everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat against that house, and it fell, and great was its fall. ¿Qué te está diciendo el Señor en esta mañana? And so what is the Lord saying to us this morning? Palabras textuales de Jesús. Textual words from the Lord. La diferencia entre el sabio y el necio The difference between the wise and the foolish es cómo respondemos a la palabra de is Dios. how we respond to the word of God. La diferencia entre el que persevera a pesar de la tormenta The difference of the one who perseveres even in the midst of the storm contra aquel que la tormenta lo destruye. to that who the storm takes him out. La diferencia, The difference el que hace la palabra de Dios, is he who does the word of God el cómo respondemos a la palabra and de how we Dios. respond to the word of Eso es God. lo que marca la diferencia, That's what marks the difference, porque las tormentas son inevitables. because the storms, they come. A nuestras vidas llega la crisis A crisis will come to our lives, y o vamos a permanecer firmes or we're going to stand firm, o vamos a terminar en ruina. or we're going to end up in ruin. Dios no quiere que tu vida termine en ruina. God doesn't want your life to end in Dios ruin. no quiere que tu familia se arruine. He doesn't want your family to be ruined, Dios no quiere que tu negocio se arruine. that your business be Dios no ruined, quiere que tu matrimonio se that arruine. your marriage be ruined. Y por eso te da palabra y te da palabra y te da palabra. And that's why he keeps on giving you the word, the word, the word. Pero hay que ser un hacedor, But we have to be doers of the word, no tan solamente un oidor. not only hearers of the Mi word. hermano, la decisión es nuestra. And so, brethren, today the decision is on us. Llévate esto grabado en tu mente. Keep this in your mind. Al acercarnos al altar de Dios, vamos a ser confrontados por lo que Dios demanda de nosotros. When we draw near to the altar of God, we are going to be confronted with what God demands of us. Y todo, absolutamente todo depende de cómo respondemos a esa confrontación. And everything, absolutely everything, depends on how we respond to that confrontation. Ponte de pie en esta mañana. Let's rise. Lo primero The first thing que tenemos que poner en orden that we have to take away today es que hoy Dios ha hablado a nuestros corazones. is that God has spoken to our hearts today. Para algunos de ustedes que nos visitan hoy, For some of you who are here visiting us for the first time, quizás esta es la primera vez maybe this is the first time que recibes una invitación al altar. that you receive an invitation to come to the altar. Quizás es la primera vez que Dios te dice, ven y vamos a arreglar cuentas. Maybe it's the first time that God says, come, let's settle accounts.
Quizás en esta mañana es la primera vez que entiendes Maybe it's the first time that you actually understand que tu vergüenza that your shame tiene remedio, has a remedy. que tus malas decisiones That the bad decisions of your tienen un life, remedio, they have a remedy. que tus problemas matrimoniales tienen un remedio, The problems in your marriages, they have a solution. que problemas que tienes con tus hijos tienen un remedio. That the problem you have with your children, there's a solution for them. Pero todo comienza en el altar. But everything begins at the altar. Todo comienza en ese momento donde tú te paras delante de Dios. Everything starts in that moment where you come before and stand before the Lord. Reconoces que tú estás mal, You recognize finally that you are in a bad place, pero quieres estar bien con Él. but you want to be right before Him. Si tú nunca has entregado tu corazón a Jesús, If you've never given your heart over to Christ, si tú nunca has dado el paso de rendirte a Él como tu Señor y tu Salvador, if you've never given the step of just giving yourself fully to the Lord, hoy el Señor te dice: acércate a mí, the Lord is telling you today, draw near to me, que yo me voy a acercar a ti. that I will then draw near to Hoy you. el Señor te dice: no te preocupes que tú vienes desnudo, The Lord says, don't worry if you come shameful, naked, que yo te voy a cubrir. that I will cover you. No te preocupes que tu vida es un desastre en este momento. Don't worry that your life is a disaster right now. Ven y vamos a poner las cosas en orden. Let's come and put things in order. Si ese eres tú If that's you y today, nunca has entregado tu vida al Señor, and you've never given your life over to the Lord, ese es el primer paso. that's the first step. Sal de tu asiento y ven y vamos a hacer una oración contigo. Get out of your seat and come before the Lord. Mire, esto, no hacerlo To not do es this, la peor decisión de tu vida. it's the worst decision you Peor could de ever make. todas las decisiones que ya has tomado malas, Of all the bad decisions you've ever made, esa sería la peor. that would be the worst of all. Decirle a Dios: no, yo sé que me estás llamando, pero no voy a ir. To say to the Lord, I know you're calling me, but not right now. No seas esa persona. No, don't be like that. Escucha la voz de Dios. Listen to the word of God. Sal de tu asiento y ven y vamos a orar por ti. Come before the Lord here to this altar. Let's pray Que for no te dé you. vergüenza, Don't be ashamed, porque todos nosotros en algún momento lo hemos hecho. because every single one of us here have done Todos it. aquí hemos llegado como llegaste tú We've all come just like how you find yourself y today. hemos encontrado aquí lo que estábamos buscando And we have found what we're en looking el for. altar. Si ese eres tú, Grace, if that's you today, da ese paso en esta mañana. come forth. Take that step of faith. Acepta esa invitación de Dios Accept the invitation from the Lord. y vamos a comenzar una nueva etapa en nuestra vida. And we are going to start a new area in your life. Vamos a poner en orden lo que había que poner en orden. Let's put into order what needs to be placed in order. Y tú vas a ver And you will see cómo Dios torna algo, how God takes something, cómo Dios puede tomar el desastre que estás viviendo the disaster that you are living, y convertirlo en algo bueno. and convert it into something good. Porque eso es lo que Dios hace. Because that is exactly what God does. Dios cubre, God covers. Dios redime, He redeems. Dios perdona, He forgives. Dios restaura. He restores. Dios lo que quiere es What He wants tener una relación contigo. is to have a relationship with you. Si ese eres tú, If that's sal you, de tu asiento y ven y entrega tu vida al Señor. get up out of your seat and come and give your life over to the Lord. Yo voy a hacer una oración con ustedes en esta mañana I'm going to pray for you this morning, y quiero que ustedes repitan conmigo esta oración. and I want you to repeat it. Quiero que no entiendan que no son palabras mágicas. These are not magic words. Repítelo, pero siente lo que tú estás diciendo. Repeat it, but feel it deep within you. Cree lo que vas a decir. Believe what you will repeat. Repite conmigo: Padre eterno, Holy Father, aquí estoy. here I am. He respondido a tu llamado. I've responded to your calling. Me he acercado a ti, I've drawn near, así como estoy. just as I am. Reconozco I recognize que te he ofendido, that I've offended you, que he pecado delante de ti, that I've sinned before you, pero quiero estar bien contigo. but I want to be right before you. Perdóname, Forgive me. perdóname por mis pecados.
Forgive me because of my sins. A partir de hoy, From now on, yo quiero vivir para ti. I want to live for you. Quiero obedecerte a ti. I want to be obedient. Quiero poner mi vida en orden, I want to put my life in order. pero necesito tu ayuda. But I need your help. Cubre mi vergüenza. Cover my shame. Sé misericordioso conmigo. Have mercy on me. He creído tu palabra I believed your word. y te lo pido en el nombre de Jesús. And I say it in the name of Jesus. Amén. Amen. Déjame orar yo por ustedes. Padre, en este momento hay un grupo de hombres y mujeres There's a group of men and women que se han acercado a tu altar. that have drawn near to the altar. Se han acercado a ti They've come near to you, buscando socorro, Señor, looking for help. en obediencia In obedience a tu llamado. to your calling. Y en esta mañana This morning, han entregado su vida a ti. they've given over their lives to you. Te pido que tu Espíritu Santo sea entrando en cada uno de May your ellos, Holy Spirit come upon them, fortaleciéndolos, strengthening them, rodéalos de ángeles, cover them with multitudes of angels, protégelos, protect them, provéeles, provide for them, cúbreles cover them, y atráelos cada día más a ti. and draw them every day towards you. Y te damos gracias, Señor, And we thank you por la salvación for the salvation de estas almas. of these souls. Te damos We gracias thank you por esta cosecha. for what the harvest. Comienza hoy a hacer algo nuevo Start doing something new today en la vida de cada uno de in ellos. each one of their lives. En el nombre de In the Jesús. name of Jesus. Amén. Amen. Ustedes hoy atiéndame un minutico. Ustedes hoy han tomado la decisión más importante de su vida. You've taken the most important decision of your life today. Ustedes hoy han permitido You've allowed que una semilla se plante en su corazón. that a seed be planted in your heart. Y eso es algo grande. And that is monumental. Pero ahora But today es solo el comienzo. is only the beginning. Ahora les toca a ustedes Now it's up to you echarle agua a esa semilla, to water that seed, nutrir esa to semilla, give it nutrients, buscar de Dios, and look and search for the Lord. leer su palabra, Read the word. empezar a dar esos pasos Take those steps que van a producir de esa semilla that are going to produce from that seed un árbol a great tree, frondoso, fruitful tree, lleno de frutos. full of fruit. Si ustedes toman esta semilla hoy If you don't take the seed today y se van and you leave y no regresan, and don't come back, esa semilla se seca that seed will dry out y no va a haber fruto. and will not get fruit. De ustedes depende It depends on you comenzar a andar en nueva vida. to start this new altar and this new life. Pero tienen el respaldo de una congregación, But you have the backing of a whole de unos congregation, líderes que van a estar ahí para ayudarles, leaders who will be there to help you, y el Señor en sus corazones. and the Lord in your hearts. Ustedes hoy pueden regocijarse You can today rejoice. You can rejoice porque el nombre de cada uno de ustedes because every single one of your names hoy fue escrito en el libro de la vida. today has been written in the book of life. Dios me les bendiga, Dios me les bendiga. God bless you. Oramos, iglesia. Padre, Let's pray, church. Father, cómo agradecer, Señor, how las not to cosas que thank tú you. haces. The things that you do. Te pedimos en esta mañana, Señor, So we ask this morning, que nos sigas hablando, may you continue to speak to us. que nos siga confrontando, Keep confronting us. que nos continúes atrayendo a ti. May you continue to draw us to you. Te pido, Señor, que como iglesia That as a church y como cristianos, cada uno de nosotros and as believers, every single one of us, encontremos confort that we might find comfort en tu altar, at your altar. encontremos refugio en tu altar, That we might find refuge at the altar.
que comencemos a disfrutar that we may start to enjoy de ese tiempo contigo, of that fellowship with you, donde tú nos corriges, where you correct us, donde tú nos where you enseñas, teach us, donde tú nos where you instruyes instruct us a través de tu palabra. through your word. Y que siempre, And that always, siempre always, seamos hacedores may we always be de tu doers palabra. of your word. Y que nunca And that never, endurezcamos nuestro corazón. it may not be in our hearts. Esa es nuestra petición That is our petition en el nombre de in Jesús. the name of Jesus. Amén. Amen. Amén. Amen. Amén. En este tiempo, ¿qué tal si nos presentamos delante del Señor This time, why don't we come before the Lord en reflexión in the reflection, y sabiendo knowing que el Señor hizo todo por nosotros? that the Lord already did everything for us. Y como aprendimos hoy, And as we've learned this morning, respondemos we respond al llamado de to Dios. the call of God Respondemos a intimar, a tener intimidad con el to Señor, have that intimacy and the fellowship with the a tener Lord, una relación profunda con Él. a profound relationship with Him. Y Él lo entregó todo en el altar. He gave it all at the altar. Él entregó su vida. He gave His life. Y en el momento en que nosotros participamos de la mesa, And as we come and participate before the Lord in the Lord's Supper, no nos vemos nosotros, sino lo vemos a Él. we don't see ourselves, instead we see Him. ¿Cuántas veces nosotros pensamos solamente en nosotros, no? How many times do we just think of ourselves? En la mesa no se trata de pensar en nosotros, At the table, it's not about us. se trata de recordar a Cristo. It's to remember Jesus. ¿Qué dijo el Señor? did he Recuerden esto Said, do this in remembrance, en memoria de mí. in remembrance of me. Se trata de Cristo. It's about Him. Se trata de entregar nuestras vidas a Él. It's about giving our lives over completely to Him. Así que oramos en el nombre de Jesús And so we pray in the name of Jesus. y recordamos que tú lo has hecho todo por nosotros. And we remember and recognize that you've done everything for us. Que tú has entregado tu vida You gave your life para que nosotros podamos tener vida. so that we ourselves could have life. Tú eres el pan de vida You are the bread of life. y en ti, Señor, tenemos esperanza. And you we find hope Y hoy, al participar del pan y de la copa, as we participate of the bread and the cup. hoy, Señor, sabemos Today we know que estamos contigo, that we are with you que tú estás con and that nosotros, you are with us. que tú has perdonado nuestros That pecados you've forgiven our sins. y que tenemos una responsabilidad And that we ourselves now have a responsibility de reconciliarnos, to be reconciled, de perdonar to forgive, y de estrechar nuestros lazos comunitarios and to outstretch the cords of love en nuestra iglesia, in our church. que somos una iglesia, That we are the church. que somos miembros del cuerpo de We are Cristo, members of the body of Christ. en el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Te invito a que vengas delante del Señor Come before the Lord y participes de los elementos de la cena. and participate of the elements of the Lord's Mientras le Supper. decimos al Señor que Él es hermoso Dios. Eterno, mi Salvador, glorioso es, glorioso, mi libertad, comprada fue, comprada, me rescató. Rescató su gracia y gracia y
tu cruz. Mirar tu cruz, yo soy con poder la muerte venciste por la eternidad.